Punayin kakabsat. Natitayo karenta at kakabsat. Kaya ipakita kanya nakaliblibig atin ti karenta oy. Ngem, apo na iti puskol na nga tumim kakabsat. Nakipay. Pakita kanya. Kakabsat. Libig ti karayan. Pakita yun na yun. Libig niya oh. Libig niya eh. Gaputa ka na yung ngamin niya, tutulong ka kabsat, naglibig ti karayan. Kung pagkitak ka niya, di naalaming tukmim. Hindi maalam kabsat. Hindi bakit ko rin. Hindi kami karayan tata. Kami akalain nga, nagatukain tukmim, no kasi nga nalibig ka kabsat. Kabsat. Hey. Kita. Oh. Kakabsat. Oh, partida pa ilang ati kakabsat. Partida. Kas makita yun ay. Takkail. Nay kakabsat. Nalibig niya minay, nalibig te karayan kit. Di may akalain niya kwa. Ado ti tukmem no kas tay kit pinadas may. Nagkadugay mahala ni kakabsat nay, dapat i-build that. Oh. Nay. Oh, ati tinala ni bayaw ko. Kita mi dinala mi, ito yung bakit eh oh. Siguro. Na. Nay, makita ni kakabsat nay. Libig. Na, siya. Nay kakabsat nay. Naglibig. Makita ni kakabsat kwa. Nalatit tukmim. Kakabsat. Ay na. Punay ni kakabsat nay. Oh, mas makita yun ay. Sa nga timban kakabsat. Ngan nga ni, basilang na yun. May sa... basila pagkurkurangan ng kakabsat. Kit mapunan nay. Punay ni kakabsat nay. Kasla kataktil ti ko, atakulap ti ko ni kakabsat. Oh, kakabsat, magpagili nay. Gusto mo man day. Oh, mas makita yun ay. Oh. Naglibig ah. Naglibig ti karayan. Ramas-ramasim lang ang kastanay. Ramasim. Pakaana kang asigaw din kakabsanay. Oh, kasi natin alamin ay. Oh. So nga paspasan nyo kakabsat. Baka umabutan nyo ti karayanin. O umabutan yun ay. Apo na ay. Nagatunga-tuk min na kakabsat na eh. Oh. Legit ate kakabsat. So nga may kayo habang adupay. Nabigat ate yung matcha nanin. Oh, yan kakabsat na eh. Oh, bilbil dat. Bilbil dat nga mala. Oh, apo na yun na kakabsat. So nga kakabsat, may kayo yung kakabsat. Tano bigat ate may busain. Dahil kakabsat, kalat tayo pa ito may adupay. Ulit. Kaya kapsat, agala kayo pa dito ma'am, adupay. Oh, pikki-pikkiram lang kakapsat. Ramas-ramasin, pikki-pikkiram. Aduk malamon kakapsat. Basta lang tagala dito ma'am kakapsat. Pikki-pikkiram, ramas-ramasin. No natangkining kakapsat, tuk mo masih.